Hello, di porkaham narok jot tono lam sepi rohan hayani. Tini ni ketal blog oh. Enggak ang tini puni simi blog cengi simalia tam nih ke. Yang masih emang no bahasa mana sih leri butang kata isi tini. Enggak nana boro tangga apa pas hai malia ang bahasa malia jak nih bagai. Enggak ang kun si sili ang kaham bagai blog cengi malia puni simi enggak tabuk se di poro se blog cengi tongsio tabuk bajiu tongo di porni ekta engke norong no angmia lebo tam ni bagai khak phurungnai hin chamani dogana tam ni bagai hap norong no sawana hin chamni tabuk sasinai norong no engke angabo tuitukuna ni segang o samung no khlai paisinai han bagai tabuk no norong no bo share khlai resiwa no hanai nyai blog no cengkha ang hingga norok nai tong baidi do ani blog joyawi hingga tabuk funuk sinai iko mia ang lemon khak mani obo bo rawi nakha hingga dugano mia tam paikha hingga funuk nai do tabuk nar muninya musungane hingga engko oro tongo gulab bari jol hingga rose water yang tongo honey modu bonaka ang hingke oro hingke beson omo hingke beson packet do hingke yang tongo tebo coffee hingke ang nogo bo paijak tongo hingke ba as gobang talang liya ningai chikon 2 taka jat paitu kha obose ano ta mungkha dino o dugan malik 2 taka jat coffee payu hini se muniteri tongter thamsi tungmani hingga hai pan saike phegya ani jeta samung nang mani anga sujoro tini nanai ta pule packet kotor da nanai hini sungba no ngam packet kotor na ya 2 taka ja chikon re de hini saman je mane obo hingke kaisa packet banyo waisa bai samung gota han bagai se ozon mani thango abse bola no packet kotor na ya ni se kono boi ngko 2 taka ja asi chikon packet dong coffee nung hai da hani marge sai tong ka thamsi tung thanga an jeta samung nang se jorti sang nanai bile hanya ang muhin ka hege wan dopar ka phara doi tong en kumui bole ar tong hingge bala mo basana ni hingke oroke tongo cotton omo cotton hingke iko asuk no ani manai obono ang tabuk mix khlainai kisa khlaina uinai norok nai tong di tam khlainan bagai bona ang mix khanya nai tong obo bonorok paya suk jartan video no nai tong di iko ani om medicine mix khlai pe ke angoro ekdom pura kepe khlainai hingke obo sana da gaisa ang o koekdino taono thangtongo yada ke apro anti roxing tongo lai tai ko khoroksa ani khoroksa dolli technique sido obo botung jodi o video no nai tong hangke bo ekdom munai nai ang saimani tong haipano bo se phunu gusukang o samung no sungno hingke sungbo srungi nyai mani ta bahayeng hne nyai hingga iko obo ang tabuk boro phulai nai tong kotal medicine srung mani oloma semarung suka ekdom nai tong do ang boro phul oke, kulina karena tabuk. Oh, pulai yang keset itu kunan yang. Kali ini kayak kok. Ngobong kamu kanggo pulung do. Mu kanggo pulung mu kanggo. Katalnya di sini bino senggai pemen ya, Bo. Ngkai ni hologo bang pulung ngai kado kisah. Ngkai bino kisah mu kanggo nang mah hayung go. Skin ngka ba. Ini taisa itu kunan sekarang pulung ngai nah ngai. Pulung to tabuk I koron bothra irok. Bothra ibuk bang tong mai khang ngka ba. Abin bagai puli này kira nambah yang hai tabu kang ngomong saya puli dong sini
binaro serangai pimani asdin hingke ang bini senamja mamang pului tongmani hingke nogo pege hingke ang nijin mas senam kata hingke norongna amo pulbai kyang kan kisi kemra nai pulman bagai bejalang tongha hingke ang abo pulbai ko norongna ani final look funugan do nai dong dinaro finally pulbai kyang tabuk hingke no di kidma sungslangi tongna baksa barok ki kirjagi tongna hai dasabila hakana kirina ko turai ang soi but meeting ya abo mukhangole tai naman sito ta kirbaji but haing tongha guys seda sabila norok hingke ang tabuk hingke pentola sa asugai ma tongsu dam khango pulbai bara nong gai ko yago silinya ha एकदम कलमान बो मारंगी तंखा गाइस संगे नरंग आना वान सुखि तंखना बताम नि बागै फुलगा तामंगना नि बागै कोनो रिजन साना नैनाय ओमफ्राय आं सावन नंगना असे असे अब फुलै सुइ पाइमानि परे बो नंगाय नरंग आनि मुखां कुनु चेन्ज जागोन नायनानि बागै ओमफ्राय आं नरंग केमेरा बांथाय सिजागि पानोय मान दो ओमफ्राय आंखाय सय सय आनि बुसगाङो रियल आं आइना नायनाय केमके साइमान नता किसा मिसा चेन्ज दंमानि तारनि गानि मुखांवा सुका पिम्पल्स बां सुका सारानि मथया ओमफ्राय हानबागैसे आं tam khlai ke hamri mano tam pulka hamri mano onek testa ma khlai suga ngai ko dok ko sau obo pulka ke ko mukhang ro lok khai tono ngai skin ke bisa milik khai ma ta ko thai ro ham hin chauta ngai buni technique sikia go do ngai bo bini yak ni senamjak ang puli nai kha 2 bar da 3 bar suk ngai ang ngawan chata ang no ko thangi nai sai sono ri ma to isine bo amne ngai mi yang ang pai ti pe ya bai somang phai tai ngai mi hor pulka do ang hai pe yang bi senamjak li ata ngai tabuk itu kunan istikang dimo 2 bar phulnai ang gono 2 bar phulnai diporni itu kunan istikang waisa go horot kunan istikang waisa 2 bar use kulani ang logi logi sinami ma phuluta ngai tabuk ang kok thayawai fen tola serious thaima tongara nai erpore ngai mukhang roksoi tirok tu koi waisa no malai sinai no baido songbotak phai sokai jo ka parao khana ka ang no ngai ma thangjuan chabo anh tam baby nó tuy phải sa dùng kia bino mar kang mo kon los nong na kiru ke kharang gula pirok nu jak tong mai kya tirok tu kuya koi pai khata bu hangge kisa asu koi tong mani nok bus kango hangge bhai ming za khan rok nai be de ani mukhang amnai kono aste gobo to ingya do hyper ni kisa skin aram nangma hayangoi tongo hangkai ko pimples kotor kotor blabo sijagai tongo tai se angobo ya si bai meri reman bagai te bu sijagai tongkha hangga kisa phulai pai hangga kisa skin tangai rok aram nangma hayungo sob faige ma tongo mokhan kisa han bagai se angobo no phulo hyper no rok tamoni bai de do hingke norok obono try khai nai na khabo nai mano hingke norok nugui man khana aro ang tam moro o jagao obo phia ani ngoya do obo khoroksa dol ni technique bai sang obo phuli nai mani bin technique sobo bin no sringai nai mani tangabu phuli nai di nong bahayeng jak nai nai di judi cha ja khaba try khai nai mano haya ka ba khai tong mani chho hingke bin yak bai sanam jak no ang try khai nai kha try khai mani pore kisa mane ani sak ni bagai ang result ka haman ma hayungo hingke ba ang bo nogo phaine angni nobono nogo thanga kya sringai try khaine ne hnaine sai pheke tangke ang mani rok paya ko nei tabuk phului nai mani ta hangge ang obo tabuk dino 2 bar phulnai hini tongo titu kunani salo titu kunani sikang waisa hingke horo thunani sikang waisa hingke norok bo dumung mane bukhamu sungui tong hangke try khai nei mano jodi saja gya pu hingke norok use khlaya tongoi mano hingke angor tam rijang norok to nuguin tong hana hingke norok bo try khai nei bedi pagi bai basai phai nei kok sai tong phai ko bere na phai da borok sin parani no obrok hada hangka asike thokjago hada hangka asike thokjago borok mai mase ephanu ko nungjagia phu maisanan sekang no koi hada hangka sekang saima paigera phu aro joton bor hada thokjang nai mamang eko borong bukhung nugui mangkhana ekdom lori na somoi ke ring tongkha lasi jak basi ke lori ra yangi tongkha koi hada thokjang nai mamang borok narok bosorok koi kulu gyana na je buphangni koi bai no khadang seda norok mia ani thangnai blog on nugui mangkhana borok koi sanai borok bosorni koi kulog gyangke pai salayu borok
꼭 사이종 아니 꼭 사이종 아마 Menurutnya somai kering tol itu kue war lainnya nih. Rangguti lejak borok nih sel hal grup nih kok paper orang nih kuluk nana itu. Rangguti lejak joto nih bakso beriwo kaza ya ngotu jak ya ngo paper orang nih tiklainnya itu. Borok nih sel hal grup nih rangbak lainnya nih. Enggak ba. Iko mah biasa-biasa tui bayang dong kya. Riku tuh kaza kumin kya. Apa gresi deh? Tak gresi deh. Joton tak tari besi. Oh mabuk mungang sana haya. Nana ano nari kera kisah tani kelang di nih sama nih ang pogi si tong. Nah jadi nari kera jehera si terabai mani. Obo bupang alada nih betai. Obo hingke iko yang nih. Hingkai iko kanye hingke. Ko jaga nih noklan nih. Obo ketui joton selai mala. Obo agi om tu tong maya do sino nari kera kothok jat joton selai. Osta ketui. Om pasti tabu kaitam jani om hayang tamu kece hara sitara. Haben bisingo hingke kaham no betul genang. Hingke nana kena mutai rena fu hai hene ano thangna ni sekang ang kena pungon thangnai bla. Than bagai bo kena ano thana ni sekang nari kera khugui kelang di ni sau. Hingke ang tabu se mutu mani ru. Bo ano di poron saka. Hingke baibo awang tal ni awang calanya ni nyai baibo kesaruta Engko nari kera tui phedi kisa nyai hingke abon bagai ang tabu waisa bai khugui na bai sinai. Kelangna bagai bo nana no kelangna bagai bo ta. Tam khugui pakai khugui aku nai ko milik khainai sirigai borokha. Hingke abono tabuk nogod dagarna. Iko oro tal mia tal ni awang chanai hinai nana no pikoto songore ni tal tui phedi hinai. Kesari nana tal thani ti phemani obose engko chajagyang thangsinai ta ama buhurin chosa khagai paikha mia norong no bufang phunung mani engke tabuk obo maganang naikha engke baisongoro thangai baisongoro bo tongo tal thainai engke obo nanan thasi kalangai engkai seng manikino ang thani talangnai ta baini aro talni awang chanan bagai Ayango amani muini obostha naigani phungo muya butui songmani phodo obose tabuk sarigotai mamui songna nangli hanenge muthung manje boayango nokotoro thangine kok sai dongoi sani se pokjagoi se ang titugui phaiman je bahai ke manu hingke tam bahai manam ka kham bahai hinman je bo muitu manje ya phurpan je olokhe phaine phiman le muitu man khani engko muya butui muthung mani hinene Phaiman je kekamung thamu ke pura kekam nai di ko. Sida kekamung suka. Iko borok jara pina hari oros nangin thanga. Sanja bongwi tongkha. Hingke ama hingke engo saka bazaro thangka. Hingke bazaro thangjak phayako thasingon thango hingke nana bopi goto songoro thangmani no. Hingke nanggasar phaijak putini ang thui tong purose phaipo nanggasar. Hingke bano sosa phaike pudo nanggasaro sang sisa ya saimali ata muktri ekdom marangi tong hingke ba hingke pikoto songoro thui jangnai borok tini nana bo thui na po ang nogo tong hunai hingke pikoto sasung thubula hingke pikoto no bo murek tei khata hingke borok nogo thui lainai po borok nanggasar bai nana bibahanok hingke tabo haipan phailaijak taisa hingkai taisa thangpinai pu hingke nana no phaike jokon chhatrai sokalang sidi hine sai nana chhatrai soginai ko tokta khogri tong hingke ang narka khuguya khonai taisa nanggus tongni ango phai tongjauka yang nangkasar haijak ha handol rok eko naidi borok soda sol naidi nangkusu nangkasar hingke nana borok bibahano khorok tam hingke bongjoma 5 jon tongo total buchala khorok nai bori khorok tam oke kesar i kaing tong kusu hingke nana hingke okara joton salai ambagai bokai joton salai bersing khata chalani bisingo hingkai obo thakchikon obo chalani kusu
Nang kesana tuna sek lai ma haing tong lai kita bu hengke ai pi koto bo sajung tuna ni hengke yang o thakji kon bo sajung thangga tini ontara sung para thang pai habla hengke hain bagai hengke bokai bukha bangjagi tong kha bor tuna kya hanai nya hengke yang thakji kon bo ta thani heno hengke ai pi koto phaji ni sai ro hojak kana hengke bo bukha bangjagi tong kha tam khaina ka bo hanai nya yang kata se thang lai nya hinai nya phaiti mani ta nana bai kan hingga nana kha ler jagai bo to bursi borok bai kisa lama bhamya sinyango hingga bokai bothangya hingga salang hulang thana ni ta hingga bukha bangjak laima marangi tongkha ekdom borok ama bazar ni phakya hingga se maimui tam songnai tam songya nasingi tongo mamui songna bagai horni ama bazar ni phai sokwa ke tabo hingga ang mui songnai ama chicken kisa tui phakya hingga ongobono mosla ready khaibe kya tabo gobono mix khlainai kisa kholobi tonai aro sani hingga alu no baja khlainanai hingga yango karai box sajak hingga alu baja khai tong sani hingga kasing mosla rei sanai kasing mosla kisa kholin hargranai ang alu baja khlai tong tabo ke kasa khai ongobono baja sherei nanai tarpore hingga ro tok bahan no resinai ta kasing mosla rei sanai kasing mosla bo kholei to buka ang songbai kya ani moi mon khai ko tabong nang kasing mosla rok rei do bai kya